აბაშადო ცხენწყარ შკას სუგის დიჭონგე ჩანდუა. რაგადანა თეჭონის ჯინს კაპუგი თირკაპუდუა, დაღან ეფის ზისხერით ცხენწყარ დაუღაფუდუა. ტვინ მუნორთელ კოცუფალშა ოჭიშ ქუძირაფუდუა, დიდა სქვალიობაშ მარდი ცოდადგინუ გაფუდუა. დიდა მუში ნარდის სქის კაპუს გიოვილანდუა, წანებ თეში მირულედუათე ცოდა თექფუნდუა. კაპ მუშენ პატონენდუნ გურ კოც ვაუჩამუდუა, ხვათა ხვალე არდიდას მარდი ქასქილადუდ, პიჯ გოქიქინაფილ კაპშა მუსქი ვაუჩამუდ. გურ შახუტოლაფერო უკებუდუ თის ხეს, მარა ნახვე წებ სქუა გეიო დირგეს. თოლებ გორიჟინაფილ ჭყონიშ ადგილს დაართეს, კაპუშ ურძღაფელა გური ზისხერეთ დაარტეს, ათე ცალი გაჭირება ვაუძირდას ვარტ მტერს. ოი კაპუ კაპუნია ირფელი ართი გაფუნია, განწარებული დიდაშა გური დო იხაშუნია. ნანა სქუა მარვილი დიდა გილათ ვალიუნდუა, იშ წირწინი ცასონძუდუ ცა ინგარდო ვალიუნდუა, პიჯ გოქიქინაფილ კაპუ კოჩი შურს რქაფუნდუა, ცოდა დამონკებული ნანაგე ეშე გიმეს ხაფუნდუა. გურჭყოლირი ღორონ თიქთქუ ბოლიო კომუღე თეს, ჩქიმი ენარჩქინა კოცუ კინ მამუღასიკე თეს, მარგალებს ეცალ ცოდა ვამოძუდეს დღას ჯიშო, კოჩი შურიშ გორჩქინაშე მაგეურდინებს ჭყიშო. ჩქიმ სვიმონდო ანდრია თქვა მარგალებს ქიჩინენთ, ჩქიმი სიტყვაშ მარაგადეთ მათინებშა გოიტენთ, დიჭყონიში გეკვათუათ კოჩი შურებს გინატენთ. კოლხიდაშა მოლურთუმნა სვიმონი დო ანდრიას, ქიანა ხანდა ძირეს მარა ელურედეს ართიანს, სიტყვას იქადაგდეს საღორონთოს მარდიანს. ჭყოინდარებ ქურა უნა გურჩამილ მარგალებს, ღორონთიშ მარძგინ მოჩანდუ არძო მუშუშ მაალებს. სვიმონი დო ანდრიას ჭყონი მოუკვათნანია, უზის ხირე კაპონია დიხას ქოუბაზნანია, მაზა კვალი შორჯგინალო ჯვარი ქეუგაფნანია. დიდ ხანს ალასიმედეს დიდაშინ გარა მარვილი, ჩქინ ჯვეშებს თედიხაშა ქიგუდვალნა მარტვილი.